Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV bategurira amakuru ahambaye cyane abari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cyane ku makuru abari kuvugwa ku gateka kazina muntu, abari kuvugwa mu butungane, abari kuvugwa mu cibano, abari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, abari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyagejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane kandi adahumuriza ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho Reveriyani Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi yashimangiye ibyatangajwe na Eklezia Katolike, aho yavuze ko ibyo bavuze byose ari ukuri kandi ko ariyo ntumbero ya CNDD-FDD. Benshi mu Barundi bari bazi ko hari ikigiye guhinduka, bakaba bahise bajya mu mwiheburo ukomeye cyane kubona umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi avuga ko ikibi bariko barakorera Abarundi biri mu ntumbero yabo. Ni ibintu bibabaje kandi biteye ubwoba. Turaza kubigaruka ko mu idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku makuru ahambaye cyane kandi ateye ubwoba arabana n'ibyabaye mu mwaka wa 2015, aho Abarundi batari bake bishwe bazira akarenganyo kandi bishwe bazira ko baharanira ko Abarundi bigenga kandi ko Uburundi buba igihugu gikurikiza amategeko, ariko na n'ubu hakaba harimwo abakiri ko barazira ibyabaye mu mwaka wa 2015. Hakaba n'amakuru avuga ko abategetsi ba CNDD-FDD bose bakoresha amarozi, akaba ari ibintu biteye ubwoba kandi babaje mu gihe birirwa bahenda Abarundi ko bashize Imana imbere. Nabyo nyine murabikurikira mu idonido y'amakuru. Turaza no kubabwira ko hari umurundi uriko ararenganywa ku rugero rukomeye cyane kubera ko yabuze amafaranga yo gutanga igiturire, akaba afungiwe mu iperereza. Ibiriko birasavuza Abarundi batari bake babona ko iyi leta ataho ishobora gushikana igihugu c'u Burundi. N'amakuru menshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize. Wecu busabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri no muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ico busabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Itangazo ryashikirijwe n'inama y'abungere b'ishengero Katolike nta kibi ryarimwo, niko umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi yatangaje, aza ashimangira ibyavuzwe n'abepiskopi, aho bavuze nyine ikibi umugambwe uri ku butegetsi uriko urakorera abana b'u Burundi. Ibyo byashikirijwe kuri uyu wa gatatu mu ntara ya Ngozi inyuma y'ikoraniro ry'iminsi 3 ry'inama nkuru y'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Mu kiganiro n'abamenyeshamakuru, umunyamabanga mukuru w'uyu mugambwe Reveriyani Ndikuriyo agira ati: "Njewe wabisomye ndi muri Amerika nca nsaba ikopi ngo some ndabe, nsanga ni byiza nta kintu kibi nabonyemwo. Bavuze ngo dushaka kugira umugambwe umwe, njewe Abarundi bose boza muri CNDD-FDD nonezerwa, nta kibazo na kimwe byontera kandi byaba ari ibintu bishimishije cyane kuko nubundi iyo niyo ntumbero twavanye mu ishamba." Mu ntara ya Burunga yihandikishije abarenga 100 bashaka kwinjira muri CNDD-FDD, none ndabankire mbega bobo hamwe abapantekote bose boja muri Katolike nibo bakira? Reka ntibabura kubakira. Niyo mpamvu narwe dusaba ko Abarundi bose mwaza muri CNDD-FDD kuko niwo mugambwe ubabereye kandi n'ibyavuzwe nabo bungere bakiriza Katolike byose ni ukuri. Njewe nta kibazo ndabibonamwo, itangazo ni ryiza kandi CNDD-FDD yagwaniye ukwishira no kwizana, harimwo no kuvuga ibitegenda neza mu gihugu. Umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD asigura ko abantu bemerewe gushikiriza ibyumviro byabo uko babibona kandi ko atakibazo na kimwe kirimwo, kandi aza ashimangira ko ibyo abungere ba Eklezia Katolike bashikirije byose ari ukuri
ko ta kinyoma na kimwe kirimo, ariko aza ahamya ko ariyo ntumbero CNDD-FDD ifise, ikaba ari intumbero mbi cane yo gukorera abarundi batari bake ikibi. Ibi akaba ari ibintu bigaragaza ko atacu na kimwe kizigera gihinduka muri CNDD-FDD, kuko biboneka neza ko arico cabavanye mu ishamba, kandi bikaboneka neza ko ibyo bari gukora byose aba ari ibintu biba byateguwe neza. Akaba ariyo mpamvu abarundi bavuga ko bagomba gufatana mu nda amaze bagatabara igihugu, kuko cyamaze gutabagara kubera iyi ntwaro ya CNDD-FDD iriko irakora amabi menshi cyane ateye ubwoba ku butaka bw'u Burundi. Amakuru ababaje kandi ateye ubwoba aho Josiane Nishimwe yabuze igituriro none afunzwe n'igipolisi Muyinga. Aya ni amakuru ababaje kandi ateye ubwoba, kubona umuntu abura igiturire bikarangira apfunzwe ku karenganyo gakomeye cyane. Twaronse ubutumwa buva mu ntara ya Muyinga bugira buti: ndafise umugenzi yafatiwe Muyinga avuye gupagasa muri Kenya, apfungiwe muri komisariya Muyinga. Amazina yiwe ni Nishimwe Josiane, avuka komine Shombo mu ntara ya Karusi ahirwa Kigora. Yafashwe itariki 18 Ndamukiza 2024, afise telefoni ziwe hamwe n'udutenge ashiriye abiwabo bene abatelefoni arungikanywe. Muri Kenya yahora aba Nairobi ahirwa Kabiria. Yavuye muri Kenya ku wa mbere itariki 15 ukwezi kwa 4 2024, afatirwa Muyinga ku wa 4 ejo azokwiza indwi mu gasho. Yafashwe na polisi Muyinga bamwaka igiturire arakibura. Polisi yamwatse igiturire cy'amafaranga ibihumbi 70 by'amafaranga y'amarundi, kubera atayo yari afise akiriko araterereza mu bagenzi baca bamujana kumufingira muri komisariya ya aho nyine ubu ngubu apfungiwe indwi igiye kuzura. Ibi bintu bibaye byagenze gutya ni akamaramaza. Umuntu yinjiye ibintu akaba atafise amafaranga yo kubirihira muri Obare ntaca apfungwa. Obare irafata ibyo bintu kugeza uwo muntu arishe ikori risabwa. Gupfunga umuntu ni iterabwoba rikorwa nabo bakeneye ibiturire. Aba bantu bato bato bakorera Kenya urabye umuruho bagira mu kuronka udufaranga, hanyuma agize arataha kuramutsa umuryango akarengana ibihugu bibiri amahoro, yagera iwabo mu Burundi akakirizwa ibiturire n'agasho. Birababaje cyane kandi birateye ubwoba. Leta CNDD-FDD yari ikwiye kugira ico ikora ikareka guheza undi mu maborogo akomeye cyane. Bari ko babwiye inkuru ibabaje, turi buze kubabwira ibyabaye muri 2015, kandi tukaza tubereka intwari zikomeye cyane zaharaniye ko abarundi babaho mu idegembyo, ariko bikarangira CNDD-FDD ibandanije gukorera ikibi abana b'u Burundi. Twibuke Honorable Oscar Ndayiziga, umwe mu biyamirije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza. Oscar Ndayiziga yari abitse amabanga akomeye cyane igihe abaye mu murwi w'abategetsi 17 baturuka muri CNDD-FDD bandikiye Perezida Nkurunziza ku igenekerezo rya 20 ukwezi kwa gatatu 2015 bamusaba ko yoheba umugambi wo kwitoza irya gatatu. Nta kintu cababaje Petero Nkurunziza nko kubona umushingamateka Oscar Ndayiziga mu bashize umukono kuri iryo kete. Abazi Oscar Ndayiziga bose bavuga ko iyo yinjiye mu kintu yagikora atakuburagizwa kandi akagikora neza cyane. Niko byagenze no mu kurwanya ikiringo ca gatatu c'umuhisi Pierre Nkurunziza. Mu bijanye no kwibuka intwari zagwanije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza, uyu munsi kwauhariye Honorable Oscar Ndayiziga. Oscar yahavuye yitaba Imana mu buhungiro muri Ruhuhuma 2016 mu buryo butangaje kandi bubona ko bifitwemwo uruhara na CNDD-FDD, umunywanyi akomeye wa CNDD-FDD. Nta makuru menshi dufise ajanye n'ubuto bwa Oscar Ndayiziga. Abamuzi barashobora kumutuyagira. Ico twumvise nuko yafashije cyane kiroberi ca CNDD-FDD akanabikora ari mu mahanga y'igihugu. Hari abatuyagiye ko Oscar Ndayiziga yari umuyobozi arongoye gisata cy'igihugu cari kijejwe gukingira ibidukikije, aca akoresha amabanga yiwe mu gufasha kunguruza ibigwanisho by'abaroberi no mu kubategurira bimwe mu bibanza bacumbitsemwo mu mashamba y'igihugu. Naho wenyine atariko ararasa CFD imukesha byinshi mu rugamba rwayo.
aho CNDD ishikiye ku butegetsi Oscar Ndayiziga yabaye umushingamateka w'intara ya Muramvya kuva muri 2007 gushika muri 2013. Oscar Ndayiziga yarongoye intara ya Muramvya mu nyuma aca asubira mu nama nshingamateka. Intwari yagwanije ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza. Kwa 20 ukwezi kwa gatatu 2015 umushingamateka Oscar Ndayiziga yifatikanije n'izindi ndongozi 17 zari muri CNDD zashize umukono ku ikete ryarongikiwe Perezida Nkurunziza rimusaba kutitoza ubwa gatatu. Kwisonga ry'abashize umukono kuri iryo kete hari umuvugizi w'umukuru w'igihugu Leonidas Hatungimana n'umuvugizi w'umugambwe CNDD Onesime Nduwimana. Iri kete ryaje riha umuvuduko udasanzwe urugamba rwo kurwanya ico kiringo cahonyoye amasezerano ya Arusha, ibwirizwa shingiro n'u Burundi n'amategeko yagenga umugambwe CNDD ubwawo. Inyuma y'iri kete hari abandi bategetsi mu gihugu cose bakurikiye basinya inyandiko ziyamiriza ikiringo ca gatatu. Amarwi adusumira mu nteguro icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu Gervais Rufyikiri n'abashiranganji baturuka muri CNDD nibo bari gutangura gusinya, ariko bahesemwo kuba barabangiye naho nabo nyene batari bemera ico kiringo. Aba bantu nibo bahavuye bitwa abaforoderi muri CNDD FDD. Oscar Ndayiziga ari mu bateguye imyiyerekano yatangujwe n'urunani rw'abanyapolitiki Muvuma Arusha wa 17 Ndamukiza 2015 mu gisagara ca Bujumbura, aho hatanguriye imyiyerekano ihuza bose kwa 26 Ndamukiza 2015. Honorable Oscar Ndayiziga ari mu bafashije byinshi mu myiyerekano, wenyine yarishikiye ku rubuga, yari no mu bahura buri munsi biga uko imyiyerekano yagenze bakanateganya ibikurikira bukeye. Yari umuntu w'umwete udasanzwe kandi ukunda igihugu. Ishavu rya Nkurunziza. Nta kintu cababaje Petero Nkurunziza nko kubona Oscar Ndayiziga mu bagwanya ikiringo ca gatatu. Oscar Ndayiziga yari amubikiye ibanga rikomeye cyane. Yari muri bake boba bari bazi ukungene Perezida Nkurunziza yagiye kurara ku rugo rw'umuganwa muri komine Mbuye. Hageze ijoro akorerwa imigirwa yo kwimika abami. Oscar Ndayiziga yapfuye tutararonka akanya ko kwicarana ngo tuyage ico kintu nk'uko twari twabisezeranye. Ibyo twavuganye n'umwe mu bapasitoro yasize ahaye iyo ntahe birateye ubwoba, ntabyo nosubiramwo. Abavuga iby'amagendegende mu ntwaro iri mu Burundi ntibarira busema kuko birahari cyane kandi biri gukorwa n'abakuru. Petero Nkurunziza ntiyashobora kwihanganira ko umuntu yari abitse amabanga akomeye yiwe aja mu ruhande rw'abo yita abansi. Honorable Oscar Ndayiziga yarahunze Uburundi muri 2015 aja mu Rwanda, aho niho yapfiriye ku igenekerezo rya 17 ukwezi kwa kabiri 2016, atanu umwaka amaze mu buhungiro. Urupfu rwaje mu kanya gato, yaragwaye akumva asha mu nda, inyuma y'igihe gito ari mu bitaro aba arasandabye. Oscar Ndayiziga yapfuye gusandaba. Ikinyamakuru ikiriho cakorana n'iperereza rya Nkurunziza gica kinyarutsa gutangaza iyo nkuru, nk'uko womengo ni inkuru bari barindiranye igishika. Bari bamaze gukora ifoto yo gucafuza umuhisi, aho bamwerekanye ari kumwe n'umurwi w'abaroberi batazwi bafise ibigwanisho. Ikiriho carondera ko ataba CNDD bogandarira mugenzi wabo mu kwerekana ko yari asigaye ari umwansi wabo, nk'uko byashizwe ahabona n'abahinga ba Frankfurt 4. Byarabonetse ko iyo foto ishobora kuba yarahinguwe mbere, banashira ahabona iyindi foto ishobora kuba yarakoreshejwe muri iryo remetanya. Kwanka umuntu kugeza aho umuremetaniriza ahejeje gucikana ni ibidasanzwe. Ni bimwe mu byerekana ishavu Nkurunziza yari afitiye nyakubahwa Oscar Ndayiziga. Ntituzi ko hari ico ubutegetsi bwa Nkurunziza bwakoze mu rupfu rw'iyi ntwari nk'uko byavuzwe cane ico gihe. Umugabo arinda cane. Naragize amahirwe yo guhura na Oscar Ndayiziga inshuro zibiri mu gihe cy'imyiyerekano muri Ndamukiza na Rusama 2015. Yari umugabo aboneka ko akomeye, yasa n'umuntu yoba akora siporo nyinshi. Ntiyavuga menshi, ariko avuze yasohora ijambo rikomeye ryishirwa kandi riremesha, kandi ijambo rifise ubwenge bwinshi.
naho yari abizi ko ariko araronderwa ngo yicwe nticabuza ko yaza aritaba imyerekano akishikira ku rubuga aho iriko irabera. Sinatangaye numvise ingene yaronderwa na Nkurunziza kuko Oscar Ndayiziga ntiyari umuntu asanzwe co kimwe n'izindi ntwari zitanze mu kurwanya ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza. Turifurije uburuhukiro bwiza Honorable Oscar Ndayiziga wakoze ibishoboka byose kugira ngo akure igihugu mu kaga.